Membru Parlamentu Nasionál liuhusi bankada PD husu ba Governu Konstitusionál dasia tenke define loloos estatutu Ataúro. Xefe bankada PD, António da Conceição Kalohan, iha audiénsia públika daruak ne'ebé realiza husi Komisaun A Parlamentu Nasionál, kuarta-feira ne'e, husu ba governu katak iha kuarta alterasaun ba Lei númeru 11/2009, kona-ba divizaun administrativa territoriál, tenke define loloos estatutu Ataúro nian, tanba iha alterasaun ne'e la define eskalasaun administrativa. Maibé buat ne'ebé mak halo ha'u hanesan konfuzu mak ida-ne'e. Aileu, ita dehan estatutu do Aileu administrativamente ne'e munisípiu. Dili, naran ida Dili ne'e munisípiu. Agora Ataúro ne'e buat be rai kabou kide hene bana ne'e, ninia administrativamente saida mak ida-ne'e? Ou está escrito e está a ser considerado, hanesan uluk nafatin, o município de Dili compreende os postos de Vera Cruz lá e posto administrativo Ataúro. Será que ida-ne'e mak ita sei tau kan ne'e, para depois ita hodi bele hatene em termos de benefísiu ne'ebé mak ita sei hanoin kona-ba Ataúro ne'e? Tanba se ita la define Ataúro. Enkuantu ke Lospalos, ita dehan o município de Lautém compreende blá, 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 e a Ilhéu de Jaco. Entaun, Ataúro ne'e saida? Fatuk de'it mak iha ne'ebá ka, saida mak iha ne'e ka? Ha'u hakarak hatene se nia ne'e é um ser existente ou não. Para depois ita hodi ko'alia ninia estatutu. Obrigadu. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral katak, iha alterasaun ne'e, hasai Ataúro husi munisípiu, tanba atu fó fali autonomia ba Ataúro ne'ebé sei regula ho ninia diploma rasik. Antes ne'e, iha oitavu governu konstitusionál, muda ona estatutu Ataúro husi postu administrativu ba munisípiu, liuhusi Dekretu-Lei númeru 4/2022, kona-ba estatutu administrasaun munisipál, autoridade munisipál, no grupu tékniku interministeriál ba desentralizasaun administrativa, maibé governu anula tiha desizaun ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.